O, dali man. Dance na. Come on, you dance. Game, dance. You dance na. Zombie dance. Ayoko, Beda. Kaya Don't bite me, Matt. O, Matt, dali, dance na. Yan, zombie pala. Dance, dali, dance. Dance ni Elmo, dali. Paano dance ni Elmo? Cookie Monster. Ay, Cookie Monster, dali. Kakainin ka niya, zombie ka. Cookie, ay, Cookie pala ako. Siya pala si Elmo. Yum, yum, yum. Loko-loko, si Cookie Monster yung may cookie. Hindi ka sa ako nag-unod. Akala ko may cookies. O, dance na, dali. Dance ulit. Dance na. Dali, dance. Retarded. Parang may sakit ka. Oh my God. Ako yung trick ngayon ni Matt, ba? Ginaya si Elmo. Galing talaga ni Matt, ma? Ouch! Ouch! You really hurt me. Joke. Matt, alam mo, Matt, sumayaw ng ano? Ano bang sa'yo yung uso? Matt, you say happy birthday to me. Happy Dali. birthday, sabi mo dali. Happy birthday to me. Ano sa'yo yan, Matt? Ano ba yan? Lulubotin mo. Harot dance, ha? Wala ka na magagawa, Joy. Kawadrip niya kainin. Yari ka! Natok na ako, Matt. Naposes. Makaling nga eh. Baka malaglag ka, Matt, ha? Sandali niyo ito. Hindi nag-aano ng kulay dyan. Mat, inak na, Mat. Enough na, Matt. Enough na. Uy! Ikaw na. Lagot. Magagalit si baby sa'yo. Where's the baby, Matt, Matt? Where's the baby? Ano naman to alien kausap eh. Oo nga, eh. Chombi! Ay, chombi! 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 Chombi siya na. Ano? Watermelon! That's yummy! Done! Zombie ka! Zombie ka! Oh, siya naman, siya naman. Ganyan si Jolly. Wala kasi siya kalagay. Wala, pumasok pa hanggang sa... ano. Iyak yan pag